Дуьнья сад я, девирар гзаф, дуьнья сад я, шаирар гзаф. Къат-къат дуьньядал къатканва девир, девирал пайдах хьиз хкаж хьанва шаир. Зи суьгьбет цуькверикай я, вич цуьк яз, цуькверикай магьрум хьайи. Зи суьгьбет экверикай я, вич экв яз, экверикай магьрум хьайи. Гьуьрметлу мугьманар, хуьруьнвияр ва чи балаяр! Къе чи Герейханован хуьруьн сад лагьай отделенидин ктабханада къе чи чӀехи шаир ва ашукь, вичин вахтунда ханаринни беглерин аксина халкь бунтариз къарагъариз алахъай, женгчи тир, бунтчи тир лезги литературадин классик, ашукь Саидан 250 йис тамам хьуниз бахшнавай мярекат кьиле тухуда. Квез виридаз хвашкалди, азиз дустар! Кьуьчхуьр Фазил, Кьуьчхуьр. Пуд патай ава хьиз пуд кӀам, кьве пад кьакьан раг я тамам, вун эцигайбур туш авам, раган кьилел куьгьне Кьуьчхуьр. Жуьмя мискӀин, хуьруьн абур, мягьтел жеда инсан акур, а устӀардин зурба акьул, теснифай а къеле Кьуьчхуьр. Хуьруьн къене муькъвер ругуд, ирид булах, пӀирер са 10, асирар къвез фена шумуд, кьуд пад гьуьмбет бине Кьуьчхуьр. Фазилан гьич атӀудач вил, масан я чаз ви накь, ви чил, вун садрани тахьуй сефил, асул ватан бине Кьуьчхуьр. Алирза Саидова къейд авурвал, Кьуьчхуьр Саидан поэзиядин пайдахдал я ажал, я азадвал кхьенва лугьудай. Ша чун, азиз дустар, чи ашукьдин уьмуьрдин рекьиз килигин, яратмишунин рекьиз килигин. Буюр, яб акала. Лезгийрин ва вири Дагъустандин литературадин классик Кьуьчхуьр Саид 1767 лагьай йисуз гилан Кьурагь райондин Кьуьчхуьрин хуьре дидедиз хьана. Вичихъ гъвечӀизмаз хци зигьин, дерин кьатӀунар авай гада бубади хуьруьн медресадиз ракъурна. Вахтсуз буба кьена етим хьайи Саида кьве йисалай кӀелун акъвазарна. Кесиб хизан хуьн патал сифте вичин хуьре, ахпа Ахцегьа, Шаки пата идаз-адаз цанар цаз, чубанвал ийиз хьайи къазанч жедалди вич ва хизанни хуьз хьана. Вичихъ туьтуьг, чуьнгуьр ягъунин алакьунар авай Саид Азербайжан пата кӀвалахдайла, тӀвар-ван авай ашукьрив мукьва жезва ва азербайжан чӀал хъсан чирунихъ галаз ашукьрин арада чуьнгуьр ягъунин манияр лугьунин вердишвилер артухарзава. Вичихъ хъсан сес авай Саида сифтедай маса ашукьрин манияр, гьаваяр ягъиз, гуьгъуьнлай вичи чӀалар туькӀуьриз ва вичин гьавайралди манияр лугьуз ашукьрин ва халкьдин арада гьуьрмет къазанмишна. Гьа и йисара Ирандин шагь Али Мегьамед Азербайжандин Карадагъ къачуз атайла, ада кесиб халкьдиз гьуьрмет авай, тӀвар-ван авай ашукь Вагъиф ва адан гада къазаматда твазва. И шагь ксанвайла, адан къаравулрин чӀехида ам яна кьена. И чӀавуз Къарабагъдин чӀехида Жаванширбег хьана. Ада къазаматда авай Вагъифни адан гада тарагъаждиз акъудна. И вакъиайри Къарадагъдин Шуше хуьре авай ахцегьай тир ашукь Магьарам ва адахъ галаз гьамиша са фикирдал алаз хьайи Саид ажугъламиш хьана. Абуруз и карди еке эсерна. Абуру ханаринни беглерин адалатсузвилер чпин манийралди негьна. Абуруз нянет гъана. Са пуд йисалай ихьтин вакъиайрин ажугъ кваз Саид 1797 лагьай йисуз хайи хуьруьз хтана. Хуьруьз хтайла, Саид тӀвар-ван авай халис ашукь тир. Адан алакьунар михьиз лезги хуьрера машгьур жезва. ТӀем акакьайбуру адаз чпин мехъерал, межлисриз теклифиз ва адан сесинихъ, манийрихъ еке гьевес аваз яб акализ хьана. Гьа икӀ Саид лезги халкьдин арада тӀвар-ван авай сад лагьай ашукь яз, адаз еке гьуьрмет арадал къвезва. Хуьруьз хтайдалай кьулухъ вич къекъвей хуьрера Саидаз гьа чӀавуз Къази-Къумухдай атана, Кьурагьа ацукьна, ханвал ийизвай Лакви Мурсала халкьдиз ийизвай зулумкарикай хабар жезва. Азербайжан пата вичиз акур ханаринни беглерин адалатсузвилери ажугълу авуна, хуьруьз хтай Саид Мурсал хандиз зулумкарвилин амалри и ажугъ мадни артухарна ва вичин женгчивилин дерин метлеб авай чӀаларалди хан русвагьиз эгечӀна. Яхул бармак чӀулав рекьел пӀир хьана, чӀи хуьр уба, уф вирина чур хьана, ругун чӀугвар рат рушарин хур хьана, бес гьикьван хьуй и хар тӀурфан Къарагуьн. Хандин зулумрик вичин хайи хуьруьз Кьуьчхуьрин халкь авай адаз гьарай алаз хкажна. Я Алпан цӀай, вуч я мурад, ийиз ваз минет, Къарагуьн, ви лувак шехьзава гьар сад, бес я залум дерт, Къарагуьн. Саидан шиирар кӀелзавайла, вак ахьтин гьисс акатда хьи, на лугьуди, адан гьар са гафунихъ галаз шаирдин рикӀин са кӀус акъатзава. Ужагъар ви чӀулав хьурай, аватна са Алпандин цӀай, хьурай, я Аллагь, дибдай вай-зай, нянетдин кьил гвай Къарагуьн. Маса шиирда: Авайвилиз хьурай нянет, кур байкуш, ви а мурадар суфат низ хьуй бес къехуш, гъилер, беден ивид куруд келебуш, бес мус жеда са гьахъ дуван, Къарагуьн. Гьелбетда, ашукь Саида вич русвагьзавай чӀаларикай хандиз хабар авачиз тушир, амма вири зегьметчи халкьди гьуьрметзавай Саидан къуват артух тирди адаз чизвай. Гьавиляй ам ашукь Саид жазаламишдай фендигарвилин са багьнадихъ къекъвез хьана. Эхирни ада ашукьдиз вичин кӀвале дуьзмишнавай межлисдиз эверзава ва манияр лугьун теклифзава. Саида вичин гуьзел сесинал са ва ашукьвилин гьайбат къалуруналди манияр лагьана. Ханди ашукьдин устадвилин тарифзава, амма ахпа ам инал вичин папариз килигнава лугьуз багьнадалди нуькерри Саидан кьве вилни акъудна, кьелни ягъуниз буйругъ гузва. Ашукь Саида и зулумдикай гуьгъуьниз алчах хандин вилик ажузвал авунач ва адахъ элкъвена зулумкар негьзавай тегьерда кӀеви ванцелди ихьтин мани лагьана: Аман эллер, зи чарх кьулухъ элкъвена. Вилер амачиз ажуз хьайи ашукь и кардикай хабар хьайи дустари хуьруьз хутахна. Ам кьве йисуз кьван азарлу ва дертлу яз кӀвале хьана. Ахпа ам вичиз авур зулумдикай, хандин алчах амалрикай, хандиз акси мадни гужлу манияр лугьуз хуьрерай хуьрериз физ, халкьди адан язухдай авур куьмекдалди яшамиш жез хьана. Ашукь Саид 1812 лагьай йисуз вичин хуьре рагьметдиз фена. Зи чарх кьулухъ элкъвена. Эй, эренлер, зи чарх кьулухъ элкъвена. Рагъ икӀ за уьмуьр къакъудна хьи зи. Икьван напак, залум Сурхая даим шадвиле къакъудна хьи зи. Я Аллагь, дуьнья куьз икӀ ятӀа, я Раб, кана зи жигер, хьана хьи кабаб. Залум Сурхай заз гана азаб, вилерин ишигъ къакъудна хьи зи. Садбуруз къизил, садбуруз гимиш, садбуру мал хуьз, садбуру гамиш. Дуьнья, вун нивди хьанва гуьруьшмиш, девранрикай пай хкудна хьи зи. Квез аквазвани, вичин тӀарвилериз, дарвилериз килиг тийиз, халкьдин игьтияжар, мурадар патал вичин уьмуьр ва са куьнихъайни кичӀе тахьана, чӀаларни чуьнгуьр яракьдиз элкъуьрна, гьахъсузвилериз, ханаринни беглерин алчахвилиз негь ийизвай аскер хьиз къарагънава ашукь Саид. Гьайиф хьи, республикадин гьукуматди я Министерство культурыди Саидан юбилейдиз талукь яз са серенжемни кьабулнач. Вуч ийида? Чи вацӀ чна яцӀу авуна кӀанда, чан зи халкь, вири чалай аслу я. Къазанмиш тавур девлет герек туш, чинал хкидай гьуьрмет герек туш, чӀал маса гудай уьммет герек туш, тӀварцӀиз лайихлу инсан хьурай дуст. Кьуьчхуьр Саидан эсеррин гьар са гаф квез аквазвайвал, гьар са къамат чпин тайин чкайрал ала. Ада вич авай аямдикай рикӀин цӀелхемар хьтин ялавлу чӀалар яратмишнава. Таз вилик кваз багъ аквада шаирдиз, лаз вилик кваз дагъ аквада шаирдиз. Гьуьрметлу мугьманар, заз нубатдин гаф шаир, общественник Абидин Саидович Камиловаз гуз кӀанзава, къе чаз мугьмандиз атанвай. Къадим Кавказдин биналу тайифайрикай сад тир лезги халкьдихъ вичин гзаф асиррин тарихдин рекье адан руьгьдин мягькем даяхар яз хьи машгьур полководецар, гьукумдин кьиле акъвазай регьберар, чӀехи алимар, динэгьлияр хьиз чпин тӀвар тарихда тунвай зурба шаирарни хьана. Абурун жергедай яз дуьньядин шииратдин нурлу гъетерикай сад тир Низами Генжевидин, Куьре Меликан, Ялцугъ Эминан, Кьуьчхуьр Саидан, Рухун Алидин, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Алибег Фатахован, Алирза Саидован, Ибрагьим Гьуьсейнован ва масабурун тӀварар кьаз жеда. Алай вахтундани абурун рехъ давам баркаллувилелди давамарзавайбур чахъ тӀимил авач. ТӀебиатдин къанун хьиз, гьар девирди, гьар асирди вичин чӀехи бажарагъарни майдандиз акъудда. И 20 лагьай асирда чаз СтӀал Сулейман, Алибег Фатахов хьиз, 19 лагьай асирда а девирдин ягь-намус яз хьайи Етим Эмин, чӀехи алим, тарихчи ва шаир Алкьвадар Гьасан эфенди, алатай виликан 18 лагьай асирда лагьайтӀа чаз Кьуьчхуьр Саид ва Рухун Али хьтин зурба бажарагъар гана. Къенин чи ихтилат физвай межлисдал, гьелбетда, еке зурба шаир, алай йисуз вич дидед хьайидалай инихъ 250 йис тамам жезвай рагьметлу Кьуьчхуьр Саидакай физва. Адан яратмишунрин лезги шиират вилик тухунин, адан мумкинвилер, сергьятар гегьеншаруникай еке пай кутуна. И кар чи алимри, литературоведри тестикьарзава. Пад къерех акунвай, устадвилелди чуьнгуьр ва кфил ядай савадлу инсан, бажарагълу шаир ва ашукь тир Кьуьчхуьр Саидан тӀвар неинки хайи хуьре, Кьурагь ва Куьре магьалра, гьакӀ Къуба пата Бакудани кваз машгьур тир. Гьайиф я, адан гзаф эсерар чал гилани агакьнавач. Абур араб, туьрк графикадалди кхьена кьилдин кӀватӀалра ва гьакӀни вичин гъилин хатӀаралди кхьенвай кьилдин дафтарра халкьдин сивера амазма. Машгьур критикар тир Наталья Капиевади ва Владимир Огнева Кьуьчхуьр Саидан шиират мичӀи йифиз цава экв авур сад лагьай гъетер ва гележегда тӀурфан жедайвилин сифте лишандив гекъигунни дуьшуьшдин кар туш. Вичин девирдин бунтчи шаир яз хьайи, адан ялавлу михьи муьгьуьббатдин, ватанпересвилин ва инсанпересвилин эсерри неинки лезги халкьдин, гьакӀ Дагъустандин амай халкьарин литературайризни абур вилик финин карда еке таъсир авуна. Чи халкьдин къимет авачир еке ядигар тир адан яратмишунар раиж авунал сифте яз машгъул хьайибурукай сад, чна алай йисуз вичин 120 йис тамам хьун къейдзавай Мегьамед Гьажиева вад лагьай классдин ученик яз акъуддай литературадин хрестоматияда 1948 лагьай йис, гуьгъуьнлай Назир Агьмедова Дуствал альманахда 1960 лагьай йис малуматар ганва. Гуьгъуьнлай и чӀехи алим ва писатель Агьед Агъаева вичин Лезгийрин машгьур шаир ва ашукь макъалада шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай раханва. Гьелбетда, шаирдин яратмишунрикай рахун метлеб гьам туш чи, чаз лугьуз кӀанзава, Кьуьчхуьр Саидан яратмишунар эхиримжи йисара ахтармишунар, гьадан шиирар кӀватӀ хъувун, гьадаз бахшнавай литературоведческий эсерар кьилдин кӀватӀалайриз акъатзава. Исятда инал столдал квез аквазва, гьикьван ктабар, журналар аватӀа, чун и кардал шад яз, шаирдин ирс кӀватӀун давам жезва. Зи рикӀел хъсан хквезва, 2004 лагьай йисуз гьадан хайи ватанда Кьуьчхуьр Саидан Кьуьчхуьра еке делегация чи райондай фена иштирак авурди я, гьана мярекат тухвайди я. Гуьгъуьнай гьам чна лад квай булахрал хтана, гьана балкӀанрал алаз катна чи куьгьне адетар, ашукьри гьана чи райондайни Рагьман, Мурад Рагьманов, гьадан иштирак авурди рикӀел алама. Гьелбетда, а чкаяр акурла, жуван вилерилай накъвар къвезва, гьа хуьр авай гьал акурла. Гьа гьадаз кхьей хуьруьз са чӀал кӀелдиз, фикирдиз гъида. Кьуьчхуьррин хуьр. Апар вацӀун кьве чӀехелда хура рикӀ хьиз диганва вун, Кьуьчхуьр Саид рикӀел хкиз, ваз мугьман яз атанва чун. ЧӀехи шаир багъиш авур, ви дережа багьа я чаз, вун шиирра алхиш тавур шаирдин гьич жедач тӀвар кьаз. Залзаладин завалади харапӀайриз элкъуьрна вун, жезватзавай и тӀал кхьиз, шаирд кӀвалихъ къекъвезва чун. Чаз багьа я ви масан тӀвар, Кьуьчхуьррин хуьр, лекьер макан, ви тӀварцӀелла къизилдин зар, тарих авай агъзур йисан. Вал атайди вуч кьаз завал я, сузадик ква къе вацӀ, апар, вун икӀ акун рикӀин тӀал я, хиряй ви хьиз къвезва чӀалар. Ви пӀирен там, лад кьай булах, гъетягъ вацӀ ви дамахар я, гьам кьелегьар, куьгьне сурар ви тарихдин даяхар я. Шумудни са булахди ви тӀвар яргъариз акъуднава, халкь машгьурай чӀехи тӀварцӀихъ къе чун санал агуднава. Кьуд пад вири гуьл-чимен яз, харапӀайрал физва вилер, Кьуьчхуьррин хуьр, ви бинедал мус ахквада цӀийи кӀвалер. Чухсагъул. Тамаш садра. Вичин яратмишунрин, Саида яратмишунра лагьанвай чӀаларин метлеб гьикьван дериндин гьиссер ачухбур ятӀа, ашукьдин рикӀ-жигер жегьилрихъ кузва, ада бейгьал тир инсанриз вичикай жедай са куьмек ийиз агакьарзава. Халкьдин дердер чара-дарман ийиз алахъзава. Бейгьал тир инсанар акваз, рикӀ цӀраз акъвазава. Заз чи аялди манила «Эй, ашукь» шиир кӀелда квез исятда. Мани лагь, ашукь. Мани лагь, эй ашукь, хкажна хьиз ван, ви руьгьдин гегьеншвал къуват я адаз. РикӀивай буйругъ це, гъваш манидал чан, лув гана чукӀурай дуьньяд кьуд патаз. Саидан манияр я рикӀин буйругъ, абурук ква халкьдин ялавлу гьиссер. Ийизва за жуван манийриз къуллугъ, эллерив агакьрай зи саздин сесер. ЧӀехи устад СтӀал Сулеймана лагьай гафар: эгер шаир мейит тушиз чан алай инсан ятӀа, ам кисдач. Заманайри атӀуз мензил, гъам-хажалат ийиз кьезил, леке квачир михьи къизил, сагъ хьурай вун, лезги мани. Чи ашукь Саидан чӀалар манийриз элкъвенва. Квез мани тамамарда чубарук чи коллега, чи манидар, чи хуьруьнви Фейзуллаев Аслана. Дугъриданни, Саидан гьахълу ва къуватлу чӀалар девирдин гьакимрин, вилик-кьилик квайбурун, мулкарин рикӀериз сухзавай хци рапар хьиз тир. ЧӀигъи-чӀигъ пад жеда гатун тариф ийиз, шаирдин рикӀ, девирдин чӀал теснифиз. Гаф гузва шаир, чи хуьруьн агъсакъалрин советдин председатель Вадим Жамалдиноваз. Дугъриданни, Кьуьчхуьр Саидакай рахайтӀа, чаз са шумуд сятералди, йикъаралди рахаз жедай ихтилатар авайди я. Кьуьчхуьр Саид вуч аял вахтарилай башламишна шииррал, музыкадал машгъул хьана, халкь паталди, халкьдин, кесиб халкьдин, кесиб халкь паталди шиирар кхьиз, чуьгуьрар ягъиз машгъул кас тир. Кьуьчхуьр Саид вичин буба жегьилзамаз, ам рагьметдиз фидалай кьулухъ, Кьуьчхуьр Саид Азербайжан патаз фена, гьана башламишна варлуйриз, гьабуруз гьар жуьредин кӀвалахар ийиз, варлуйриз акси шиирар кхьиз, халкь паталди, халкьдин гележег паталди вичин чан эцигиз хьана. Эхирни Кьуьчхуьр Саидаз а девирда хузаинар, варлуяр авай вахтара манияр лугьузвайбуру, шиирар лугьузвайбуру, гьабуру къанунвилер ийиз, инсаф тагузвай вахтар тир. И Кьуьчхуьр Саида манияр ягъиз, шиирар кхьиз акурда, варлуйри гьадал гьар жуьредин издевательствояр тухуз хьана. Эхирни Сурхай ханди идаз ракъурзава вичин нуькерар, лугьузва хьи, ам кьуна зи кьилив гъваш. Амма физвач, эхир вынужден жезва гьам аниз тухуниз. Ида вири халкь кӀватӀ хьанвай чкада башламишзава вичин нуькерриз лугьузва хьи, ада манияр ядач мад лагьана, гьадан вилер акъудун буйругъ гузва. Вири халкь кӀватӀ хьанвай чкадал инсафсузвилелди Сурхай шагьди гана указание, Кьуьчхуьр Саидан вилер акъудзава. Кьуьчхуьр Саидан вилерилай атай накъвар акурла, анал кӀватӀ хьанвай халкьдин вилерилай накъвар физ хьана. Кьуьчхуьр Саид хьтинбур чи арада вишералди, лезги халкьдин арада авачиз туш. Гьа ваддани авайди я, исятдани авайди я. Чна исятда эхиримжи вахтара Кьуьчхуьр Саидакай чи лезги писателри, поэтри, алимри башламишна гьадан квахьнавай эсерар жугъуриз, гьадакай акъат тавунвай шейэр дуьздал акъудиз. ГьакӀ ятӀани чи инал рахайвал, вилик рахай юлдашри лагьана, чи Министерство культурыди, чи абуру гьадан эсерар халкьдин арадиз гъана гьабур дуьздал акъуднач. Гила чи халкьди гьабур дуьздал акъудзава, кхьинар ийизва. Шаир, женгчи Кьуьчхуьр Саид хьтин кьегьаллу рухваяр чи рикӀелай садрани алатдач. Кьуьчхуьр Саид чи арада амазма, чи рикӀера ам амукьдайди я, гьахьтин кьегьалар Дагъустандихъ, Лезгистандихъ мадни авайди я. Куь сагърай. Гьарай дуьнья. РикӀ агъудив ацӀай гъуьлягъ, мичӀи хьуй ваз дуьньядин рагъ. Квахьна чнай зи кьве чирагъ, гьарай дуьнья, гьарай дуьнья. Къадим квахьна жуваз акур, кьве вил хьана ивид куркур. Мукьвал хьана заз мичӀи сур, гьарай дуьнья, гьарай дуьнья. Зи метлебар кур хьана хьи, Заз кӀваликай сур хьана хьи, хиял-фикир чӀур хьана хьи, гьарай дуьнья, гьарай дуьнья. Вад югъ тир хьи зун ви мугьман, гьелекна ман на зун икьван. Гила хьана вун заз душман, зи кьуд кӀараб чирай дуьнья. Азиз дустар, чӀехи ашукьди, шаирди СтӀал Сулеймана тунвай къиметлу малуматар Агьед Агъаева, Мегьамед Гьажиевади кхьенвай макъалаяр, Аким Къурбанан «Гьай тахьай гьарай» романда писателди ялавлу ашукьдин девирдин шикилар, игитрин къаматар кесерлудаказ къалурзава. Хуьруьг Тагьирани Къияс Межидован «Ашукь Саид» тамаша, Айдунбег Камилова, Ибрагьим Гьуьсейнова кхьей поэмаяр, Алирза Саидова ва маса шаирри теснифай эсерар къалуриз жеда. Зазни чи районэгьли, чи шаир тир, чи корреспондент Шагьабудин Шабатов къе чи мугьмандиз атана кӀанзавай тир, кефсуз яз къвез хьанач. Заз гьада кхьенвай чӀал куьне яб ганайтӀа кӀанзавай. Хкаж жезва зун Кьурагь вацӀ галай патаз винелди, физвайди я Кьуьчхуьрриз зун, суьгьбет ийин куьрелди. Акъат хьайила вини кьилел, масад тир заз акурди, белки, чӀалахъ жедач жеди вилералди такурди. ЦӀийи дуьнья, цӀийи алем, рикӀ кьуткьунна хура зи, вил акьуна аял чӀавуз Саид къекъвей хура зи. Саидан хуьр, адан кӀвалер, кӀарни ам къекъвей кьван, акуна заз, амма вилер хкӀвазначир ишер кьван. Вуч гуьзел тир йисди дагълар, кьезил шагьвар къугъвазвай, а шагьварди цуькверикай иер кӀунчӀар хразвай. Зи фейиди уьмуьр хьанач, мал хьиз хьана чӀуравай, гила зи рикӀ къудгъунзава, экъечӀиз кӀанз хуравай. Яшамиш жез гила анжах кӀан жезва заз хъсандиз, ицӀу, цуру, дадмиш ийиз, лайих тирвал инсандиз. Зинни гила хьанва яшар, 60-далай алатна, на лугьуди бейхабардиз, зун ахварай аватна. Са сеферда акур чӀавуз зи рикӀ акьван илюшна, мягьтел хьана амукьнай зун, а чкаяр акуна. Тух хьаначир килигна, лугьузва за ишкилар, куьз акунач эвелдай. Рахаз-рахаз жув-жувавди хквезва зун атайвалди, чи Саидан магьалдай. Гила фикир ийизва за, абур къе заз акуначир, за вилер гьикӀ акьалдай. Ашукь Саидан шиир «Лянет». Авай вириз хьурай лянет, кур байкъуш, ви а мурдар сифат низ хьуй масан, Къарагуьн. Гъилер, беден ивуд-куруд, келле буш, бес мус жеда са гьахъ дуван, Къарагуьн. Яхул бармак чӀулав рекьел пӀир хьана, чи хуьр, уба виринра уф-чӀур хьана. Ругун чӀугвар рат рушарин хур хьана, бес мус жеда са гьахъ дуван, Къарагуьн. Буюр, чна гила Севдигум шиирвал манидалди. гьуьрметлу мугьманар, къе чаз мугьмандиз чи школада, чи мектебда, чи Герейханован Раидин Османован тӀварцӀихъ галай зегьмет чӀугвазвай гьахъ-гьисабвилелди, чи Дагъустандин, чи лезгийрин, вири шаиррин, писателрин чирвилер гузвай чи балайриз, лезгийрин чӀалан ирс хуьзвай, чӀал аялрал агакьарзавай муаллимрикай сад тир лезги чӀалан муаллим Шамсудин Шихкеримовичаз гузва за. Буюр. Кьуьчхуьр Саидан яратмишунар чи халкьдиз гзаф истеклу ва багьа я. Гьи девирда хьайитӀани, гьи асирра хьайитӀани, гьар са касдихъ галаз, гьар са миллетдихъ галаз, гьар са халкьдихъ галаз кьадай ихтилатар, чӀалар я. Заз къе лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу балаяр, квехъ куь уьмуьрда еке агалкьунар хьуй. Къе эрзавай кьиле аваз Герейханован хуьре и территорияда, заз чизва, ктабханадилай гуьгъуьнай ихьтин мярекатар школадани Герейханован сад лагьай нумрадин давам хъжедайди, зурба проект башламишнава. Квехъ агалкьунар хьуй. Куьне жезмай кьван лап рикӀин деринрай зурба гьиссер кутуна, чира, алахъа, чи бажарагъвал адакай ибарат жеда, чи лезги рухваяр, веледар, рушар бажарагълу чна хвена, чна кӀалуб квадар тавуна, къвезмай чалай гуьгъуьнай несилрал агакьарайла. Гьелбетда, Кьуьчхуьр Саид лезги литературадин классик я. Заз лугьуз кӀанзава, гьелбетда, анжах лезги литературадин ваъ, ам Дагъустандин литературадин классик. Чавай Кьуьчхуьр Саид са жергеда лап зурба ашкъидалди тӀварар кьаз жеда: СтӀал Сулейманан, Етим Эминан, Гьамзат ЦӀадасадин, Амарла Батыраян, Ирчи Казакан, гьабурухъ галаз сад хьиз Кьуьчхуьр Саидани. Квехъ зурба дережа хьуй, квехъ зурба рикӀ хьуй, гьуьрметлу лезги балаяр, лезги халкьдин бажарагълу хва Саидан яратмишунар къе и къайдада лап дериндай чал агакьарзавай. Сагърай куьн, чухсагъул, баркалла. Къарагъна зун меселай къе, цуьк алай чӀур аквазвач заз. Белки ачух хьанватӀа экв, хуьр алай хур аквазвач заз. Гъил къекъуьрна, жагъурна саз, тезенак гьич аквазвач заз. Ядай за са дертлу аваз, симерин нур аквазвач заз, симерин нур аквазвач заз. Ашукь Саидаз вири халкьди, вири чи шииратдал рикӀ алай инсанри вирида гьуьрметнавай кас я. Ашукь Саид гьахьтин вичиз тӀвар къачунвай ксарикай сад я. Гьадаз къимет гайи кас, Дагъустандин лайихлу шаир Расул Гьамзатова лагьай гафар. Кьуьчхуьр Саид неинки са лезги халкьдин, гьакӀ дагъларин уьлкведин вири халкьарин эрзиманрикай устад я. Шад жедай кар ам я хьи, вичин уьмуьр дугъриданни риваятриз ухшар Саида тур ирс Етим Эмина, СтӀал Сулеймана, Хуьруьг Тагьира давамар хъувуна. Ашукь Саидахъ гзаф дустар, гьуьрметлу инсанар хьанва, дустар. Гьабурукай сад тир, гьадал ихьтин завал кьилел атай вахтунда, чеб чпиз гьа вахтара хъсан чизвай ашукьрикай сад тир Лезги Агьмеда лагьай гафар. Агь, мазарат, гьикӀ гъана и хабар на, келедиз къан, мециз яна къабарна. Я залум хан, къалур ийи зарбар на, ашукьди ваз вуч авуна къазаваз? Ван хьайила, дагъдин салар лал хьана, алван цуьквед винел чӀулав хал хьана, къацу векьер кьурана кьал-кьал хьана, Агьмедаз пис кьуьд атана гадамаз. Ашукь фида, чуьнгуьр тада аманат, лагьай гафар мецери гуз риваят, ашукьдин кар кьамир дуьшуьш аламат, чилин винел я хан, я бег сад амаз. 1990 лагьай йисуз профессор Гьажи Гашарова Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрдикай, ва яратмишунрикай авай вири малумат умумиламишна «Сифте яз шикаят» тӀвар алаз ктаб чапдай акъудзава. Адан гуьгъуьналлаз Кьуьчхуьр Саидан женгчи шаир 2004 лагьай йисуз кӀватӀални акъатнава. Кьуьчхуьр Саид чаз виридаз чизвай, эсил-несилдал агакьарун чи виридан буржи я. Ам чи устадвал жеда, ам чи ажузвал, усалвал жедач. Азиз тир балаяр, за квевай гьа кӀвалах тӀалабзава: чна квел агакьарун, куьне куь къвезмай несилдал агакьарун чи виридалай буржлу везифайрикай сад я. Чи, чи муаллимрин, чи вири медениятдал рикӀ алай, шииратдал рикӀ алай шаиррин виридан. Са патахъай гьайиф кай я, чав ашукьдин вири эсерар агакьнавач. Муькуь патахъай адан шиирар бейнида хвейи, виридаз абур кӀватӀал хъийиз алахъзавайбуруз баркаллани къвезва. ИкӀ тахьанайтӀа, чавай маса шаирар хьиз, ашукьар хьиз, ашукь Саидни къакъатдай ва квахьдай. Гьа ихьтин мергьеметлу кӀвалахда къуьн кутунвай ксарикай сад тир зи коллега, центральный библиотечный системада кӀвалахзавай юношеский отделдин заведующий Курбанова Марал мугьман хьанва къе чаз. Гьа касди цӀийи ктаб кӀватӀал хъувуна, кхьена арадал гъизва. Заз лугьуз кӀанзава, Марал хала, куь юлдашни виридаз чир тийизвай са касни авай туш, Казибек Шукурбекович, музыкальный школадин директор я чи райондин, кьуьчхуьрай я гьабур, гьабурун ватан, бине. Бубайрин ирс давамарзавай ксарикай я куьн. Къуй куь карда квез агалкьунар хьурай. Бубайрин ирс чна давамарна кӀанзавайди, бубайри чал дамахна кӀанзавайди я. Къуй квез агалкьунар хьуй куь кӀвалахда. Гаф куьд я. Гьар са халкьдин тарихда чпин чанар ва уьмуьрар милли мурадрин, къастарин рекье чанар къурбанд авур инсанрин тӀварар гзаф ава. Абурун арада халкь патал женгиниз экъечӀай, руьгьдиз викӀегь инсанарни тӀимил хьанач. Чи халкьдин тарихда чӀехи гел тур инсанрикай сад я Кьуьчхуьр Саид. 1767 лагьай йисуз хьайи, 1812 лагьай йисуз кьейи. Адан 35 йис тир, вичин яшар гьакьван хьанвай. Лезги халкьдин рикӀ алай шаир ва ашукь Саид лезги шииратдин цава хцидаказ экв гузвай гъетерикай сад я. Адан ялавлу шиирар, маниярни чӀалар хьана, чи халкьдин рикӀера амазма. Ашукь Саида вичин девирда агъавал ийизвай виридалайни пис, зулумкар Мурсалхан русвагь ийизва. Ашукь Саидаз халкьдин патай авай гьуьрмет акурла, Мурсалханди вичин кӀвализ эвер гана, манияр лагьайдалай гуьгъуьниз Саидан вилер акъудна. Эхиз тежер Саида икӀ лугьузва: Я Алпан цӀай, вуч я мурад, бес я элди ваз авур дад, шехьзава ви лувак гьар сад, бес я залум, дерт, Къарагуьн. Вилаят ви хьанач секин, ийизва ваз гьарда бед, кин, хьанач ваз дуьньяда ширин гьич са нямет, затӀ, Къарагуьн. Мурсалхан амач, амайди лянет я, амма ашукь Саид ва адан яратмишунар, шиират эбедулух я. Ада акъалтзавай несилдиз вичин яратмишунрин зурба ирс тунва. 1935 лагьай йисуз Кьуьчхуьр Саидакай сифте малуматар гана СтӀал Сулеймана вичин жувакай ихтилатда. 1936 лагьай йисуз гьадалай гуьгъуьниз макъалани гана гьахьтин. ЧӀехи шаирдин художественный къамат сифте Гьаким Къурбановичан «Гьай тахьай гьарай» романда ачухарнава. Роман сада сад ачухарзавай 10 кьиликай ибарат я. За жува ирс кӀватӀнава. Заз Аллагьди гайитӀа са ктаб акъудиз кӀанзава. Ктабда чап авун патал за зи хайи ватандикай материалар кӀватӀнава. Ва гьа ханаринни беглерин девирда гьикӀ агъавал ийизвайтӀа, халкь гьихьтин зулумдик кутунвайтӀа, гьахьтин абурни кӀватӀнава за материаларни. Кьуьчхуьр Саидаз авунвай зулумдикай гьамани чапзава. Саида за жува са шиирни туькӀуьрнава. Ахпа лугьуда: Ашукь Саид хьтин баркаллу хцел, чна дамахзава. Адан эсерри кӀелзавайбурук ватанпересвилин, инсанпересвилин, къагьриманвилин руьгь кутазва. Кьуьчхуьр Саида дугъриданни лезгийрин эдебиятдиз дерин фикирар, жанлу образар, гуьрчег кӀалубар гъана. Кьуьчхуьр Саидан шиират мичӀи йифиз цава экв авур сад лагьай гъед я ва гележегда тӀурфан жедайвилин сифте лишан я. Кьуьчхуьр Саидан поэзиядин гъетинин ишигъдихъди Лезги Агьмедан, Етим Эминан ва масабурун яратмишунри чи халкьдик мадни гужлу экв кутуна. Къе за жув ашукь Саидан хуьруьнви хьунал дамахзава. Гьахьтин баркаллу хцелай чна гьамиша чешне къачуда. Кьуьчхуьр Саидаз вичин хайи хуьре гуьмбетни эцигнава. Анал гьар йисуз чи халкьди Кьуьчхуьр Саидаз мярекатар кьиле тухузва, рикӀел хкизва. Гила за шиирни туькӀуьрнавай са кьуд куплет. Аял вахтар, четин уьмуьр кьисметна, чӀехи хизан хиве гьатна Саидан. РикӀин дустар Къуба къачмаз Шекида, ашукь Саид машгьурнава вирида. Гьар межлисдал, гьар суварин береда саз гъилеллаз ашукь Саид къугъвада, хуш манияр шииратдив рахада, чи несилри ви булахдай яд хъвада. Кьуьчхуьр Саид ханарикай зулум хьай, экверикай магьрум туна дуьньядал, кьве вилелай ивид селлер авахьна, кьил гижи яз беден зурзаз амукьна. Чир хъжезмач хуьр алай хур Саидаз, рикӀ акъатиз, акун тийиз къуьруьгиз, ван хьайила Дилбер ханум чӀур хьана, язух диде кьурана мез, лал хьана. Шагьабудин Шабатов. «Ирс туна». Хандиз атана лугьуз хъилер, Саидан акъуднай вилер. Галай кьван инсанар къвалахъ, куьн белки жеч чӀалахъ. Сарарик мецер кутуна, хандин тереф хуьз гатӀунна. Куьн садни лагь, вучиз майдандиз экъечӀнач тфу гуз шейтӀандиз? Вичин хам хуьн патал гьар са кас гапуррихъ къакъара, кьунвайни пас. Язухни факъирдин атанач, гьахъ патал са гафни раханач. Амма ам вич вичихъ агъунвай, жегьил тиртӀани дуьнья акунвай. Ам рази хьаначир кьисметдал, расалмиш тахьана амукьич лагьанай пехъи вак эркекдал. Халкьдивайни эх тежез, амачир вуч лугьун, хан я кьван. Гьар масад квай вичин къайгъуйрик, вуч ийин, ширин я, чан я кьван. Невейриз ирс туна Саида, кьегьал хва лугьузва Саидаз. Ам рикӀел алазва виридан, регьметар гъиз ава датӀана, азабрик кур хьана кьейидаз. Дустуниз фу, душмандизни гапур хуьх. Хан звалзавайдаз, чапхунчийриз къванни це. Миллет ятӀа, къалура дирибашвал. Гьуьрметлу мугьманар, чи районэгьли культурадин отделдин чӀехиди тир ва камаллу шаир Маврудин Бабаханова кхьенвай шиир «Саидан суд» кьуна чна гъиле, гьам са гъвечӀи сегьнедиз элкъуьрнава. Буюр, тамаша. Хаиндаказ яхул ханди Саид буьркьуь авунва. И чӀуру ван атай кьванди хъел ажугъди къачунва. Ийиз чпин кьилин кӀвачиз физва дустар Кьуьчхуьрал, кьинер кьазва ада вичин эквни чна туьхуьрдал. Кул ийизвай чӀижери хьиз, инсанрик ква гъулгъула, кӀвалериз физ, эвериз гъиз, кимел жегьил ругулар. Гьар сихилдай вад-ругуд кас экъечӀнава кьушундик. Сад экъечӀ йикъаз, вахчун кьисас, къе хан чна рекьида. Гьазур хьана гьатиз рекье, гьелегьар кьаз вагьшидиз, агъсакъалрин чӀехи десте акъат хьана къаршидиз. Чилерал куьн, цава Аллагь, чна кӀан пун фагьумна, чӀехи хуьр я хандин Кьурагь, къачуз жедач гьужумна. БалкӀанрал куьн акьахна, тахтайрал алаз хкида, яд бес чи булахра куьн мейитар чуьхуьдай. Хан ахмакь туш, гьазур хьанва, куьмек къвезва къумукьдай. Алад, алад, чаз кӀур гана, тахьайтӀа рехъ ачухдач. Патанбуру кьисас лугьуз, куьн Мурсал кукӀурда. Атай чӀавуз душман хуруз, чпи кьулухъ чукӀурда. Кьушун къведа Кьуьчхуьр къачуз, чи югъни кӀвал чукӀурда. Ахлад, ахлад, жемир хибри, вуч кӀантӀани лугьурай. ВикӀегь ятӀа фена чпи хандин дуван авурай. Са-сад, са-сад кимел алай кьушун чкӀиз гатӀунна, кӀвализ хъфиз чпел алай женгчи партал хтӀунна. Тек амукьна атайбурни сад-вад мирес Саидан, къе кӀватӀ хьанва чкӀайбурни, са вахт къведа рекьида. Амма абур нефда ахпа кьуьчхуьрвийри чпини, хан лугьудай пехъи ам па чӀугун тавур епиниз. Саида мад хуьруьн кимел къачузвачир къадамни, гайитӀани гьалтна вичел якьазмачир саламни. Къерех хьанвай жемятдивай югъди гъенел ацукьна, эхир сада меслят гъана, са кьил чӀугваз ашукьдал кичӀез регъуь чӀехи десте атана агатна. Гьайиф, гьайиф, вун жез хесте, вуна кицӀел гьикӀ гьалтна? ЧӀугваз хьана мад язухар, хиве кьазвай куьмекар. Кьежемир гван куьн, ягълухар, мецемир гьелекар. КӀанзавачир артух рахаз, вучда куьне мажбурна, квез чухсагъул куьне яргъаз, Кьуьчхуьрин хуьр машгьурна. Чизвачир заз къенин къалди, гила са кар аян я, куьн хьтинбур аквадалди буьркьуь хьунни хъсан я. Атайбурун гьардан кьилиз гуя кӀута чуькьвена, фикирлу яз чуькьни тийиз гьарма санихъ хъфена. Квез акурвал, и шиирда, и сегьнеда вагьши хандилай кьисас вахчуз кӀан жегьилрин дестеяр майдандиз экъечӀнавай. Са десте агъсакъалри бушарна, рекьивай акъвазарзава. Агъсакъалрин чпин къуват агакьдиз кичӀезвай жал. КӀвал-югъ, я тахьайтӀа чпин хизанриз зулум ханди инсафсузвал ийиз кичӀезвай жал. Гьар жуьредин фикирар къвезва зи рикӀиз. Вахтар масабур тир. Чидач, гьикӀ тиртӀа лугьуз жедач. Абур гьа вахтар тир. Гила и девирар хьанва, и заманаяр атанва. Чун акъвазна кӀандач. Чна зегьмет чӀугун кӀанда. Чаз зулумар ийиз хьайитӀани, вучиз хьайитӀани вири къатарай чаз ихьтин легимарна шаирар, ихьтин игитар авайла, чи кам генани кӀевиди, викӀегьди хьана кӀанда, азиз дустар, азиз лезгияр. Кьуьчхуьр Саид, «Алатна». Эй, агъаяр, фелекди зи яна кьил, 50 уьмуьр акваз-акваз, беден шулу хьана, рикӀни зи сефил, хажалатдин дагьарди чан аватна. Аман Аллагь, жигер хьанва и кабаб, зун хьиз кайи кас аматӀа мад яраб. Сурхай ханди пагь, пагь кьуна хьи заз азаб, вилерин нур мичӀи вилик акатна. И дуьньяда девлет ава садбурухъ, шад, дуьгьуьм, зиллет ава садбурухъ, зи уьмуьрни гьакӀ азаб яз акъатна. Чеб къирмишун минетда за цавариз, чеб тухур сир галаз фирай сурариз, къалурай югъ, Аллагьди чун азадна. Худади за авуначир са чара, ашкъи-гьевес квахьай зунни фугъара, къекъвераг яз авасай бейчара, эхиз тежер дердер чандив агатна. Утагъар ви хьурай чӀулав, Алпандин цӀу ярай ви къав, лянетдин кьил мидя тир чав, алатна хьуй, Сед, Къарагуьн. Амач билбил, безек, сиргъа, вилаятда рахаз къаргъа. АтӀуй вичин рикӀин паргъа, на пак беден бед, Къарагуьн. Кьуьчхуьр Саид, «Гьалал-гьарам», течирна чи пехъи лам, майдандал гъваш хтӀуниз хам, зулумдиз я перд, Къарагуьн. За сафунай авуна ирс Саидан, гьич са затӀни сафун кӀаник атанач. За чуьнгуьр дегишарна гьар садан, са чуьнгуьрни адан саз хьиз раханач. Гьуьрметлу ксар, гьуьрметлу мугьманар, къе куьне вирида иштиракун и мярекатда, квез виридаз чухсагъул, куьне чи ашукьдиз гьуьрмет авуна, гьадан тӀварцӀиз гьуьрмет авуна, къе куьн иниз атанвайди я. Къуй Куь виридан балайрикай куь рикӀиз регьят хьурай. Гьабурун бубайрин ирс дамахардайвал хьурай. Чна бубайрал дамахна кӀанзавайди туш. Бубайри чал дамахдайвал акъвазна кӀанзавайди я. Къуй чи бубайрин ирс чи балайрал агакьрай. Куь зегьмет, чи мектебда кӀвалахзавай муаллимрин зегьмет, екеди къе чи муаллимар иниз атанва. Къуй чпиз сагъламвал хьурай. Чпин балайрал зегьмет, чи балаяр хьиз абур гьабурун балаярни. Гьабурун зегьмет чӀугвазва. Къуй гьабуруз сагъвал хьурай. Къуй чи кӀвалах чна гатӀуннавай, чна ийизвай кӀвалах гьабурун къуьн квачиз чавай ийиз жезвай туш. Заз чи руководство, чи школадин, Герейханован тӀварунихъ галай мектебдиз, Райдин Османован, директор кьиле аваз Мадина Надировна, еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьи мярекатдиз хьайитӀани аялар са манийвални авачиз заз ихтияр гузва. За ийизвай кӀвалах зи халкь патал я, зи балаяр патал я. За зи балайриз чир хьана кӀанзава, чаз гьихьтин ирс авайди ятӀа, гьихьтин дамахдай лезги халкь тирди чун вири. Чна вирида дамахна кӀанзавайди я. Имам Шамил лагьайвал, итим ятӀа итим яз хьана кӀанда, дишегьли ятӀа дишегьли хьиз. Гьуьрметлу дустар, зи чӀехи бубаярни Кьуьчхуьр Саид хьайи магьалрай, хуьрерай къекъвенвайди я. Квез аквазвайвал и баннерди, инал зи чӀехи буба Шейх-Ислам бубадин пӀир ала. Гьам зи ашукь тир Саидан къекъвей магьалрай, гьада булахрай яд хъванвай кас я. Зун шад я. Заз гьахьтин бубаяр авайди. Къуй виридан рикӀ шад хьуй. Квез виридаз за чухсагъул лугьуз кӀанзава. Шаир ва ашукь девирдин цӀаярикай, халкь патал женгиниз экъечӀай, ханариз акси яз экъечӀай кьуьчхуьрви ашукь Саид гьамишанда чи халкьдин ягь-намусдин кьилел алай пайдах яз амукьда. ХъуьтӀерни гатар сад хьиз чидайдаз, дидени ватан вич кьван кӀанидаз, Саид ашукь яз сейли кьадайдаз, уьмуьр бахтавар девран хьурай, дуст. рикӀин дамах. Кавказ дагълар, туьнт лезги къуьршарвили даях. Пад жеда рикӀ гьалтай чӀавуз са бязи ялчах. Чилериз фин халкьди леке гъидай лезгияр. Ширин мецин чӀалахъ хьана гадарна Кьуркьан. Сани хьани хьанач къе чаз, квахьна дибна кьан. Гьина намус, гьина даях, лайихвал кьакьан. Вилер мичӀна гележегдихъ фидай лезгияр. Чун чи чилин иеси туш, гъейриди я панагь. Я чахъ пачагь хьанач жуван, я хьанач Аллагь. Вуч фад чна кьабулначни гьарамни гунагь. Гьиниз фена лезгивал чи ивидавай лезгияр. Лезгидин гаф, лезгидин кьин кӀеви туширни? Шергир, Ваче, Гьажи Давуд лезгияр туширни? Чахъ квайдини бес гьабурун иви туширни? Къарагъ кӀвачел бубайрин тӀвар хуьдай лезгияр.